sot, sot et demi, ou encore à malin, malin et demi. Ce proverbe, souvent utilisé pour exprimer l'idée qu'un naïf ou un rusé finit toujours par trouver plus naïf ou plus rusé que lui. Ceci offre un terrain riche pour parler d'humilité, de ruse, de naïveté, de karma et même de sagesse populaire. À sot, sot et demi, quand la vie nous renvoie la balle. Bienvenue dans ce nouvel épisode de notre podcast Les secrets de vie. Aujourd'hui, on va s'attaquer à un proverbe qui a traversé le temps. Souvent utilisé dans la rue, à l'école, en famille ou dans les discussions de comptoir. À sot, sot et demi. Derrière cette phrase apparemment légère se cache une leçon de vie pleine de finesse. Et si d'ailleurs, ce proverbe disait plus sur nous, sur la nature humaine, sur l'arrogance et même sur la justice de la vie qu'on ne le pense. Alors installez-vous. On va explorer ensemble ce que ça veut dire, ce que ça cache et pourquoi ça nous concerne tous. Le proverbe à sot, sot et demi ou encore à malin, malin et demi est un vieux proverbe qui signifie qu'un sot, une personne crédule, bête ou un peu trop sûre d'elle, trouvera toujours plus sot que lui, ou bien tombera un jour sur quelqu'un de plus malin, plus rusé encore. C'est un peu comme dire, à force de jouer au plus malin, tu tomberas sur plus malin que toi. Ou encore, tu te crois malin, alors attends de croiser la route d'un vrai stratège. Dans certains pays, ce genre d'expression se retrouve aussi sous d'autres formes, comme le voleur d'hier se fait voler aujourd'hui, ou encore le chasseur devient gibier. On est dans le domaine du renversement des rôles, de l'ironie du sort, du karma en version populaire. Et ça, c'est fascinant. Quand on parle de sot, on pense souvent à quelqu'un de si bête, si naïf, de simple d'esprit. Mais ce n'est pas toujours le cas. Parfois, le sot, c'est celui qui se croit plus intelligent que les autres. Celui qui joue avec des gens qui manipulent toujours, qui pense avoir toujours un coup d'avance. Et dans ce proverbe, ce que la vie nous rappelle, c'est que tout le monde peut tomber, même le plus malin, même le plus rusé, même celui qui pense avoir tout prévu. Tu veux piéger les autres, un jour tu seras piégé. Tu crois que tu manipules bien, quelqu'un d'encore plus doué finira par te faire goûter à ta propre médecine. Et parfois, ce retournement vient de quelqu'un qu'on croyait faible. Le sot d'aujourd'hui devient le maître du jeu de demain. Et là, tout change. Prenons des exemples, ça parle toujours plus. L'arrogant dans une entreprise. Un manager qui profite de sa position pour rabaisser ses collègues ou les manipuler. Il pense être intouchable. Jusqu'au jour où un collègue qu'il croyait effacer prend sa place ou expose ses abus. À sot, sot et demi. En amour, quelqu'un joue avec les sentiments d'une partenaire ou d'un partenaire. Mensonges, manipulation, promesses non tenues. Et puis un jour, comme on le dit, bim, il ou elle tombe amoureux ou amoureuse de quelqu'un qui lui fait la même chose. À sot, sot et demi. Les escrocs du quartier. Le gars du coin qui anarque les gens, qui fait le malin avec ses combines. Il pense être au-dessus du système. Jusqu'au jour où un autre plus malin le fait tomber, ou que la justice le rattrape. À sot, sot et demi. Et on pourrait continuer comme ça, politique, réseaux sociaux, business. La morale revient toujours. Personne n'est au-dessus du jeu. Et plus tu joues avec les autres, plus la vie t'enverra un miroir. Ce proverbe nous rappelle alors une chose essentielle. Reste humble. Tu as du succès, garde la tête froide. Tu es plus malin que les autres, sois bienveillant. Tu as un coup d'avance, ne maîtrise pas ceux qui semblent en retard. Parce que tout est cyclique. Les roues tournent. Ce que tu fais aux autres peut un jour t'être rendu. Ce n'est pas une menace, c'est un appel à l'équilibre. L'humilité protège, l'arrogance expose. Et parfois, celui que tu crois naïf ou faible aujourd'hui est simplement patient, observateur.
Il attend juste le bon moment. Alors tenez-vous bien. Et si le sot savait qu'il était aussi si sage? Il ne faut pas non plus voir le malin, le sot comme une insulte. Parfois le sot, c'est celui qui ose croire encore en la bonté. C'est celui qui fait confiance, qui ne complique guère la vie, qui suit ton cœur et son cœur à la fois. Et parfois c'est cette innocence-là qui triomphe. Parce que pendant que les autres se battent pour dominer ou piéger, lui avance tranquillement, librement. Et au final, c'est peut-être le plus sage des deux. Donc ce proverbe peut aussi se lire dans l'autre sens. Tu pensais pouvoir le duper, c'est lui qui t'a eu avec son calme, sa confiance, son authenticité. Alors, comment vivre avec cette idée? Voici en plus quelques pistes simples mais puissantes. Ne joue pas trop au malin. Le respect des autres vaut plus que 10 rusés. Il faut apprendre à bien observer. Avant de juger quelqu'un de sot, pose-toi la question, et si c'était une force cachée? Ne te laisse pas piéger non plus. Parce que être gentil ne veut pas dire être naïf. Tu peux être bon et garder les yeux ouverts. Et quand tu tombes surtout sur un demi-sot, accepte la leçon, ne t'énerve pas. Apprends, grandis, laisse ton ego au placard. À sot, sot et demi. Ou encore à malin, malin et demi. Ce proverbe, c'est plus qu'un jeu de mots. C'est un miroir. Il nous parle de karma, de cycle, d'humilité, de sagesse cachée. Il nous rappelle que nul n'est au-dessus de la vie, que chacun a à apprendre, même de celui qu'on croit en dessous. Alors la prochaine fois que tu auras envie de jouer au plus malin, de sous-estimer quelqu'un ou de rire du naïf de service, repense à ce proverbe et demande-toi, suis-je vraiment si malin? Ou ne suis-je pas aussi un sot parmi tant d'autres? Pour aujourd'hui, je préfère m'arrêter là. Merci d'avoir écouté cet épisode jusqu'à la fin. Et si ça t'a parlé, abonne-toi, partage et surtout, reste vrai, reste humble et avance toujours avec sagesse. Au micro Will Kalek, c'était Les Secrets de Vie. À très bientôt pour un nouvel épisode.